Aql-aɣ di temdint nniḍen, ad nruḥ, ad nesteqsi kif kif, am tikkelt-nni iɛeddan akken, ad naweḍ ar Racid akked inebgi-ines. Aql-aɣ dagi akked Racid. A Racid, acu tenniḍ? Azul, azul a Kamal, aql-aɣ dagi nettberriḥ akked Deḥman At Ɛli. 50 isaragen di Montréal, nesɛedda yiwen iḍelli di New Jersey. Mazal netteddu ɣer San Francisco, asarag wis wayeḍ. Après, Philadelphie. Tura, nenna-yas ad nawi yiwen wass usgunfu n usteɛfu, n umerreḥ, le tourisme, i New York. Tura, Deḥman At Ɛli ad d-imeslay ɣef New York, amek i d-tiɣara, acu yessen fell-as, wacu ad nwali. Ih, akka, akka, ma tufiḍ ad nettqeṣṣir ɣef umezruy tiɣremt-agi tameqqrant akk deg umaḍal. Ilaq ayen akken i nessen fell-as neẓra, tettwasuddes neɣ tettwasuli tikkelt tamezwarut di 1624, imiren s yisem New Amsterdam. New Amsterdam, est-ce que les gens d'Amsterdam, d iruḥen waqila ɣur-s? Lukan d iruḥen, c'est les Dutch. C'est les Dutch, hein. Voilà. 40 iseggasen ar deqqal, yuɣal tbeddel isem di 1664, akka, tuɣal semman-as New York. New York. Dɣa seg imiren ar tura, meḥsub s teɣzi n xemsa n leqrun, mazal-itt s yisem-nni ines. New York. Tura, tallit-agi nneɣ n tura, New York City tesɛa imelyan imezdaɣ-is dagi i izedɣen. Ineṣliyen, yeɛni. Ineṣliyen. Ma d neḥseb-d widak i tt-id-ikecmen, i tt-id-ikecmen, am iminigen, am wid i d-yettruḥun xeddmen, umbeɛd ffɣen tameddit, tuɣalen s ixxamen-nsen, tessaweḍ arma d 20 melyun. Tamezwarut di Marikan, d amkan d Los Angeles, Chicago d wiyaḍ. Tamezwarut, umbeɛd Los Angeles, umbeɛd ad Chicago, Chicago. Tadrimt, tettwassen s tedrimt. Tettwassen s tedrimt, ilaq ad teẓrem lbudget-ines, tadrimt-ines, i tettṣerrif deg useggas, sin ticcert, sin d nnefs imelyaren idularen. D tamdint i Mačči imelyaren, itrilyaren. Teǧǧa d tamezwarut, d tamerkantit. D tamerkantit akk. Donc, tettwassen s Wall Street, ɛni la bourse-ines? Imraḥen, tettwassen s Wall Street. New York, la bourse de New York. La bourse de New York. Dagi akk tadamsa n umaḍal i merra. Dagi tettezzi. Dagi tettezzi. U aql-aɣ dagi anda nella akka tura durka. Dagi anda akka tura, tagi, wagi d amraḥ yettwassnen ayen din, ulac amerray, amerray, les touristes i d-ikecmen, ur d-yettruḥ ara ar dagi. Qqaren-as Times Square. Times Square. Tura anda akka tettwalim, tura, llan daɣen, ar deqqal, ad nruḥ ad nwali tisannagin, tikniwin, Twin Towers, neɣ s trumit les Tours Jumelles, ad t-id-nwali daɣen, ar dinna i d-ttruḥun ayen din imerrayen. Tigad i d-yeɣlin di Ctember 2001. Tigad i d-yeɣlin di 11 Ctember. Ɛawden-as tura uɣalen d Memorial. Tura uɣalen. Asmekti. Asmekti. U Wall Street ur tebɛed ara dagi, akken i d-yenna Deḥman. C'est la bourse, New York tettwassen mliḥ mliḥ. Ad t-id-nwali tura kan. Ad nwali Tours Jumelles, daɣen tettwassen, a Deḥman, daɣen s asebdad, asebdad. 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 Asebdad n tilelli. N tilelli. Dɣa akken i ǧǧan-as isem-is, Statue de la Liberté. Acimi? D tarzeft, d tarzeft n Fransa i s-tt-id-ifkan, d asefk. Voilà. Voilà. D tarzeft i s-d-tefka i Marikan, asmi timunent. Timunent-ines. Dɣa ula d tinna tettwassen. Tettwassen mliḥ, mliḥ. Dagi kan i yella, dagi, yeɛni, tesɛa, yeɛni, ma les arrondissements-nneɣ, xemsa imeḍqan imeqqranen gar-asen a Deḥman. Le Bronx, anda i zedɣen. Bronx, voilà. Manhattan. Manhattan. Queens. Queens. Queens, akked Brooklyn. Brooklyn. Xemsa, akka, ha? Xemsa, ihi, yettwassnen ayen. D acu i ad nwali kiki s umata? Nruḥ ad nkemmel amerreḥ-nneɣ, tebɛet-aneɣ. Tamam.